Tini oro Jampuijala SDM office ni uklogo. Oro. Acha, tini oro chwrai khoroksa thwikha hinwi khnamani. Abo tam bahai khe thwikha kisa sai khna do. Tini hostel reopen wngphikha chini haino hai 10 tarik 6 mas 2024. Phungni time o borokno riklangkha bini guardian 11:15 o. Hinkhe chwrai khoroksa hwnkha hwnkhe school o thangjak, tei khoroksa hwnkha hwnkhe bini mami no thangjak, tei khoroksa hwnkha hwnkhe room o, tei kaisa room part kaisa partition khaijak, hwnkha hwnkhe tei khoroksa guardian rok phaina phaiphuru bono amtwi khe nukha ta photo sojak khlaiye. Acha, o chwraini bumung khe tamo? John Jamatia. Buphani bumung? Surjamoni Jamatia. Bo kamini sa? Killa. Killani. Bo pori tongo na bo? Class 4 o. Bo school o pori? Sudonno Debbarma Memorial High Secondary School. Acha, bini nokni borok to khobor rokha nale? Khobor rokha. Borok thangwi sogwi, teisa sogwi ya kung hwnkhe no borok haino hai bag wngwi sogwi tongo, tai swrapna khe sokpaiya. Je nini sinimung khe? Ani sinimung Rajesh Debbarma, o hostel no naikolwi tongo ta. Warden? Warden ni in charge hisabe khlai. In charge hisabe. Acha, oboni swkang kunu hostel o kunu ghotona rok wdang, walai solai rok wdang? Wngya, tini rw phai drop se bono. Khe buma buphasong rok kunu kutugwi rok da kwlang? Kunu sai kwlangya, kaham nungni sao. Acha. আচ্ছা স্যার, আজকে একটা খবর শুনছি সুইসাইড করছি, ওটার ব্যাপারে একটু বিস্তারিত বলুন। আচ্ছা, আমি জম্পুই থানার প্রভারী। আজকে তো 12টা নাগাদ আমাদের থানাতে এখানে প্রাইভেট হোস্টেলের ইনচার্জ গিয়ে আমাদের খবর দিছে যে একটা ছেলে, বাচ্চা ছেলে হ্যাঙ্গিং অবস্থায় হোস্টেলে আছে। তো আমি এসে দেখলাম, আজকেই 11:30টা, 11টা 10 বা 15তে এই ছেলেটারে বলে এখানে দিয়ে গেছে, বাচ্চা ছেলেটা। এটা হোস্টেলেই থাকে, আজকে হোস্টেল ওপেনিং হয়েছে। তো 12টা নাগাদই তারা খেয়াল করছে এই হোস্টেলের ভিতরেই সে হ্যাঙ্গিং অবস্থায় পাওয়া গেছে। তো এটা নিয়ে আমরা আমাদের খবর পেলাম, আমরা আইলাম, ওখানে ইনভেস্টিগেশন স্টার্ট করছি। ছেলের নাম কি স্যার? জন দেববর্মা, এই জমাতিয়া। কোন ক্লাসে পড়ে? ক্লাস 4। কোন স্কুলে পড়ে স্যার? সুধন্য Memorial school. আচ্ছা, thank you sir. Oro.